Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, no ces peb los mus rau nram Loos Heej na, tab sis los txog ntawm kev qhaib poj niam ntawm no ces dej loj loj kawg nkaus li no na. Ces yeej tsis muaj ib lub tsheb yuav mus dhau li os, cov lus cav ces lawv muab mam mam cab mus lawm xwb os, cov tsheb loj ces xyov yuav mus li cas thiaj dhau na ib tsoom phooj ywg na. Saib seb lawv lub lus cav no lawv yuav mus tau li cas, seb peb cov ho yuav mus li cas na. Peb cov ces ntshe yog ntiav lawv rub lawm xwb os. Lub sij hawm no nws yog lub 9 hlis ntuj na, ua li tej laus hais os, los nag xya hnub xya hmo lawm, dej loj loj kawg nkaus li na. Txoj kev no ib txhis yeej tsis muaj dej los tab sis ntuj los nag ces dej ntws pem roob los mus xwb na. Los txog no ces yuav los mus tos me nyuam tab sis mas nyuaj nyuaj siab kawg nkaus, pw ib hmos twb tsis tuaj dab ntub los, los txog no ces dej loj loj kawg nkaus li, xyov yuav mus tau li cas na. Tsis pom qab yuav mus li cas li lawm os. Nej saib lawv mus na, dej ces txij nkaus chaw ncau na, mus pog pem ces tseem tob tshaj thiab na. Tsis paub tias xyov peb cov yuav mus dhau los tsis dhau li lauj, nyuaj siab tshaj li tsoom phooj ywg. Txoj kev no yog hais tias nws yeej muaj dej no mas ntxim nyog dej yuav loj li no na, tab sis nws yeej tsis muaj dej ib txhis na. Es ntuj los nag ces nws mam los dej nag pem roob los xwb os. Dej ces txawj loj tshaj plaws na, lawv cab lawv ob lub luv cav no mus ces ob lub luv cav twb ploj yuav tag na. Es xyov peb cov, xyov lub maub koom nyob qis qis hauv thiab ces tsis paub tias xyov yuav mus tau li cas. Ib pliag seb yog ntiav lawv rub xwb los xyov yuav ua li cas na. Mam li saib seb peb cov ho yuav mus li cas na ib tsoom phooj ywg. Dej ces tob tshaj plaws li os, twb txhawj txhawj, ob tug me nyuam twb pw ib hmos twb tsis tuaj tau dab ntuj, cia li los lawm xwb los, los txog no dej loj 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 ces twb tsis paub yuav ua li cas li na. Pw tsis tsaug zog los los txog no ces dej tseem loj tag npaum no thiab. Xyov yuav mus tos tau ob tug me nyuam li cas li os ib tsoom phooj ywg, nyuaj tshaj plaws li na. Los caum caum seb peb los ob peb lub tsheb loj los khuam rau ntawm no seb ib ntsis peb ho yuav rub mus li cas los seb yuav nyob no tos me nyuam los yuav rov qab xwb yeej tsis tau paub li na. Hu rau lawv tias kom coj me nyuam los nce lus me los los, lawv tias lawv tsis paub tias lus me yuav los li cas thiab, ob tug me nyuam los nyuam qhuav mus thawj zaug zaum no xwb ruam ruam yeej tsis tau paub dab tsi li thiab ces nyuaj siab tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg. Ob tug me nyuam no ces lawv phob pais caj tsheb mus ntej pog pem lawm ces nws los kom dej li no na. Los na, caum caum saib saib peb rub tsheb seb peb ho yuav rub peb cov tsheb mus li cas, seb yog ntiav lub tsheb zoo li cas rub na, dej tob kawg nkaus li na. Xyoo no yog 2023 na os, lub 9 hlis na. Tsheb pais tsis laib ces zaum no ces lawv rub lawm xwb na. Lub loj rub lub me thauj cov nyuj cov twm los mus li no. Xyov yuav ua li cas li na. Ntsia cov lus laj no mus seb zoo li cas na, lub rub lub puag pem ces twb pais dhau puag pem lawm na. Los mus ces siab siab ces lawv pais xa npais na. Dej ces tob tshaj plaws txij nkaus rau laj lub qab plab puag saud li na. Tob tiag tiag li. xyov yuav mus li cas. Dej loj dhau heev pais tsis laib ces zaum no ces rub xwb na. Lub no los tos rub cov no xwb na. Tshuav plaub tsib lub nram qab nram no thiab. Ces tseem los rub pais na. Ces zaum no ces yog kom lub no rub xwb na. Lub no rub li no ces rub ib lub li no yog 2 xees no na. Lawv nyuaj siab tshaj plaws li na. Ob tug me nyuam tsis zoo neej ces twb nyuaj nyuaj siab twb pw ib hmos tsis tsaug zog los tseem los khuam tsheb li no thiab. Xyov li lauj, yuav ua txoj twg thiaj li yooj yim rau yus li os lawv. Lub no tseem khi no ces tseem yuav rub lub no mus ua ntej na, lub no thauj nyuj na. No thauj nyuj, ib lub ces tsheb qhuav xwb, lub nram hav no, lub nram no ces thauj ib tsheb npua, tej zaum lawv yuav thauj npua los mus muag rau tom ciam teb na, thauj ib tsheb npua. Ces yuav ntiav lawv lub no rub los mus na, ib lub yog 2 xees no ces nyuaj nyuaj siab ces tej zaum yeej yuav ntiav lawv rub los pais li na. Pais li no na, lawv rub xwb ces nyuaj siab tshaj plaws li. Lub lus cav tom no ces pais ploj ntais puag tod na, tsis mus sab pem ces mus sab nrad ces ploj ntais na. Rub mus li no lawm xwb nyuaj siab tiag tiag lawm. Me nyuam twb tsis zoo neej es twb los mus tos me nyuam xwb los los txog no ces dej loj loj kawg nkaus li ces los ntiav lawv rub tsheb ib tom qhov no mus thiab na. Cov siab siab li no ces lawv pais xas npais li lawm tab sis peb cov ces peb tsis paub tias xyov peb yuav mus li cas na, nyuaj siab tiag tiag li. Kuv ces tau ib ntus no twb muaj muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam twb tsis muaj zog kiag los pem los rau nram no ces twb qaug tsheb tag tab sis los txog qhov no ces tseem pom dej zoo li no thiab ces zoo nkaus ib ce ces yeej tsis muaj zog li. Rub tsheb pais li no rau pog tid lawm na ib tsoom phooj ywg. Nyuaj siab dhau heev, ntshe xyov yuav ua txoj twg thiaj li tsis muaj kev nyuaj siab li os. Dej ces tob tiag tiag. Pem no ces ib lub rub ib lub tuaj xwb na. Nyuaj siab tshaj plaws li os, yuav ua li cas peb thiaj mus dhau no ib tsoom phooj ywg na. Peb ces tos lub loj loj lawv qab ntawd rub peb cov kom dhau kom tag xwb. Li no, lawv sib rub li no pais xwb na. Pem no lus ntawd thauj neeg na, yeej tsis laib ib tug neeg thauj li tab sis mas lawv tuaj kiag li no, dej ces tob tshaj plaws na. Dej ces tob tiag tiag ib tsoom phooj ywg. Lub no ces rub lub no na. Txaus ntshai tshaj plaws li os lawm. Rub ib lub zuj zus li no xwb xyov yuav ua li cas thiaj mus tau na. Ib chim rov los los xyov tseem yuav nrhiav leej twg rub thiab na. ntab plaws. Ub, tus lub loj thiaj dhau dej, ho lub me twb tsis tau dhau dej ne. Me ces nyab kiag puag saum qab plab li. Me ces tob tiag tiag na, ib tsoom phooj ywg na. Ntsis no ces los rub wb lub lawm na, wb lub yog lub nram no. Nyuaj siab tiag tiag li na, rub zog no mus ib chim xyov los xyov yuav ua li cas thiab na ib tsoom phooj ywg na. Ib chim los ces ntshe xyov yuav los li cas, ntshe tseem yuav rov qab ntiav lawv rub ib zaug thiab. Twb muaj muaj kev nyuaj siab los cas tseem los khuav li no thiab ib tsoom phooj ywg. No na, ib tsoom phooj ywg na, wb rub wb lub mus li no. Coj me nyuam, yog los mus tos me nyuam ces nyuaj siab tshaj plaws li na. Rub ib zaug ob xees tab sis mas tsis mus ces, tsis mus ces yeej tsis laib li thiab na. Ces yog tau mus li no, tau ntiav lawv rub li no na. Rub li no mus ces lawv tos dej seb ho zoo li cas na. Los kiag ntawm dej na, tsis paub yuav ua li cas li na ib tsoom phooj ywg na. Ob xees. Txog kiag ntawm dej li no, dej tob dhau mus ib tsoom phooj ywg. Ob tug me nyuam nyob rau nrad yeej nyuaj siab ib lam los mus lawm xwb os. Lawv mus lawm ib chim xyov yuav los li cas thiab ne. Tsis paub tias mus lawm ib chim seb yuav los li cas xwb thiab, nyuaj siab tshaj plaws li na. Dej ces tob tiag tiag li. Txog qhov no ces dej ces tob tshaj plaws li na. Txaus ntshai tshaj li os. Ob tug me nyuam rau nrad lawm lam los mus xwb na. Dej ces thiaj txawj tob tiag tiag li lawm. Ntab plaws ntawm dhau plaws qhov dej li no na. Dhau plaws dej li no na, ib tsoom phooj ywg, nyuaj siab tiag tiag li na. Dej pem no los tseem loj tas zog thiab. Ces loj kawg nkaus. Los pais dhau li no los tseem txhawj tsam mus txog tom tsua ntab tod tseem rov qab zoo li no thiab mas xyov yuav ua li cas lauj. Caum caum wb pais na, muab maub koos hle tag los dhau dej ces zaum no yuav rov qab nruab maub koos rau